Nyob zoo na, nyob zoo txog tij laug Hmoob sib hlub. Koj comment rau kuv hais tias, Muam Noj, txhob txawj tham es tsam ua neeb tsis leej los. Tij laug Hmoob sib hlub los yog tij laug Hmoob Lis, cas nej cov no zais los zais lub xeem, zais los zais lub npe li lauj. Ua li no thov as, tso plhuav lub npe thiab tso plhuav lub xeem rau lub ntiaj teb no tuaj cem ncho pa lug as tij laug Hmoob sib hlub. No thov mus pem xeev na, los txog ntawm no los ua si ntawm ib qho chaw no, tshav kub kub kawg, tsheb los kub dhau thiab los nres tsheb no. Tuaj ntsib nej cov nus rau saum huab saum cua. Tij laug Hmoob sib hlub, kuv hais rau koj hais tias, no thov yim tuaj tham lus ntau mas ua neeb yim leej xwb os. Koj tsis paub hais tias lawv tsawv neeb tau Nob Thoj xwb ces lawv twb zoo pov tseg na, twb tsis tham Nob Thoj mus ua neeb li. Lawv tsawv kiag tuav kiag Nob Thoj lub npe xwb ces lawv tus mob twb zoo na. Nob Thoj yim tham lus ntau ces Nob Thoj yim ua neeb leej xwb hos. Koj tsis paub tias tham lus twb tsis poob nyiaj los. Lus puv ncauj ces tham kom tas tuaj rau nej mloog xwb tiag. Rau qhov tias Nob Thoj lub siab siab txiv neej, es Nob Thoj tsis muaj kwv tij ces Nob Thoj yuav tuaj tuav nej tes ua kwv ua tij rau saum huab cua na. Leej twg muaj tswv yim zoo khwv noj khwv haus li cas los qhia tuaj thiab na. Rau qhov tias twm kev khwv noj khwv haus thiab na tij laug Hmoob sib hlub na. Tij laug Hmoob sib hlub, ntawm no ces Nob Thoj hais li no tso tseg rau koj. Txuas ntxiv no mus ces Nob Thoj ho yuav hais rau ib tug tij laug. Koj tuaj comment rau Nob Thoj tias, ua cas poj niam thaum twg tawv no ces tawv cuag hlau, thaum twg muag no ces ho muag cuag ncuav. Es tij laug, nej sawv daws tuaj rau saum huab cua no mas nej zais nej cov npe ces kuv tsuas teb raws nej cov comment xwb os. Es yog leej twg ces los mloog sob lus no xwb na. Ua cas thiaj tsis muag li ncuav na? Tus peb tsis nyiam ces peb tawv li tooj thiab hlau, peb tseem muab tej lub ntsuag phoo loj loj luaj nrhi coj xauv rau thiab no. Tab sis tus txiv neej twg peb nyiam mas peb muag tshaj ncuav, lub ncuav tseem nplaum thiab, peb mas txua li txua thiab. Vim cas hais li ntawd? Rau qhov tias tus neeg peb hlub peb nyiam lawm ces peb tso plhuav peb tus kheej rau ne, peb twb tsis khuv xim peb tus kheej ne. Rau qhov tias tus txiv neej peb nyiam ntawd nws muaj nqis tshaj peb tus kheej ne. Es koj tsis pub muag li ncuav cas tau, ncuav mas tseem nplaum na ha. Kuv hais ntawd rau nej. Yog thaum koj xav xav mus puag ib tug poj niam twg na, es nws tawv li tooj thiab hlau es nws muab ntsuas phoo coj xauv rau no koj puas chim na? Koj yeej chim yam thiab ne. Nws yuav tsum muag li ncuav os mas koj thiaj zoo siab ne puas yog? Koj hais tias Muam Noj, koj yuav tsum teb kuv xwb li os. Ua cas thaum tawv ho tawv li tooj thiab hlau, thaum muag no ces ho muag tshaj ncuav no. Kuv yuav tsum teb koj rau qhov tias kuv khwb ne, ces kuv twb tsis khoom los sau ntawv rau nej ces kuv tawm tuaj teb qhov lus no rau tij laug Hmoob sib hlub neb xwb. Es hais li ntawd rau koj xwb, koj nug ntau ntau tab sis teb tsawg xwb. Koj paub na, thaum ub kuv ua hluas nkauj es peb cov viv ncaus na, peb mus luaj teb ntau luag es cov niam cov txiv laus neeg lawv nug peb cov ntxhais muaj 10 tawm leej tias, nej cov ntxhais no nej puas ntseeg tau tias nej puas muaj me nyuam tsaub na? Ces tag nrho lawv cuaj leeg hais tias, peb yuav tsum ntseeg 100 percent hais tias peb tsis pub kom muaj me nyuam tsaub na. Tab sis lawv nug los txog Nob Thoj ces Nob Thoj tias, Kuv mas kuv tsis lav kuv tus kheej lawm, rau qhov tias tsam ntsib tus nrog kuv nyiam ces kuv ho kam ces kuv ho muaj thiab ne, kuv mas kuv tsis lav li os. Tab sis txog thaum kawg Nob Thoj yog tus tsis muaj me nyuam tsaub, ho cuaj tug ntawd ces yog cov ib leeg plab lawm ne. Nob Thoj mas tham lus tsis poob nyiaj, Nob Thoj tuaj tham rau nej mloog, tuaj ua daj nej saib ua rau nej ntsia xwb os. Tiam sis Nob Thoj mas tham lus ib yam tab sis Nob Thoj lub siab mus ib yam no ne. Li ntawd, tham ob tug tij laug tso tseg no, txuas ntxiv rau tus tij laug thib peb. Tus tij laug thib peb mas xyov nws npe hu li cas thiab, nej cov npe mas nej muab cov npe cuav saum YouTube xwb ces kuv tsuas tuaj teb raws nej cov comment xwb na. Rau qhov tias kuv mus pem xeev los txog qhov no ces ntawm qhov chaw ua si no kaj siab ces kuv los zaum no teb nej cov comment tso. Muaj ib tug tij laug nws sau ntawv rau kuv tias, Nob Thoj, koj sim qhia kuv seb, lawv tias muaj ib tug Hmoob nyob tim Fab Kis tias koj niam deev Tony Sky ib si na. Os, me tij laug, kuv tuaj teb rau koj, koj raug dag loj dhau lawm. Tus neeg hais rau nej hais tias Nob Thoj deev Tony Sky na, tus neeg ntawd mas tus neeg ntshaw Nob Thoj tshaj li, rau qhov tias nws tham tsis laib Nob Thoj ib los li na. Kuv hais rau nej na, tij laug Tony Sky na, yog nws tseem tau deev Nob Thoj thiab mas ntshe nws yeej tsis tuag li, txawj plhis xwb os. Nej puas ntseeg ntawd mas? Nej sim nug tij laug Tony Sky me. Tij laug Tony Sky thiab kuv na, laus li no wb twb tsis sib paub a. Kuv hnov nws los tham ib qho lus ntawm txog, hais txog ntawm Pham La Vej thiab tus poj nrauj nyob tom Pham Mees no khiav tuaj mus laib rau Vias Cas nws nrhiav teeb meem rau peb na. Es kuv thiaj li tuaj teb nws ib qho lus ntawd xwb. Tony Sky xyov nws nyob nws lub ntuj twg, xyov nws lub npe tiag hu li cas. Kuv tsuas hnov ntuj tshiab muab nws cem nyuj qua nce zis nees xwb, xyov nws nyob nws lub ntuj twg na. Tony Sky twb tsis paub tias Nob Thoj nyob twg thiab. Dag tias cov neeg saum huab cua yom, txawj dag tshaj plaws. Nej dag nej mas, nej hais cas nej hais nej. Pom Xeeb tuaj rau saum huab cua ces tsis ntshai nej hais, kav tsij hais. Nej yim hais mas ua Nob Thoj yim ntse, nej yim hais mas Nob Thoj yim mus deb. Tus twg tuaj cem Nob Thoj khib tshaj plaws mas Nob Thoj ntse tshaj plaws. Ho cov tsis txawj cem Nob Thoj mas Nob Thoj tseem ruam lawm. Hais ntawd rau nej, nej txhob xav tias Nob Thoj tuaj saum huab cua no, ntshe Nob Thoj xav tuaj tham nej txhua leej txhua tus, es tuaj thab nej. Nob Thoj muaj zoo txiv muaj zoo neej, Nob Thoj tuaj ua daj nej saib ua rau nej ntsia xwb. Vim tias kuv muab ntsia mas saum huab cua no mas ntshe poj niam txiv neej sib ceg li sib ceg nkaus xwb, tsis muaj ib hnub hais tias tuaj hais zoo li na. Ces Nob Thoj thiaj li tuaj ua daj nej saib ua rau nej nuam xwb, tuaj hais kom nej sawv daws xav luag xwb es txhob chim. Rau qhov tias tau ib ntus no kuv ntsia ntuj tshiab muab sawv daws do mas muaj ceem kawg li yom. Tsis tag ntawd los kuj ua tsaug rau ntuj tshiab thiab na. Ua cas nej tsis zoo siab ntuj tshiab? Nej puas paub tias nej muaj ib co poj niam Hmoob khov thiab ntse ntse thiab tawv tshaj plaws, yuav los ua tus tswj tus pug laj mej pej xeem ntag lauj. Tsis nyoo leej twg li ho. Tsis tag ntawd tseem yog Nob Thoj ib tug thiab. Cov phooj ywg, cov nus, kuv hais rau nej hais tias tom Nob Thoj ib hnub tuaj ua daj nej saib ua rau nej nuam los, vim kuv ntshaw ntshaw kom peb muaj ib tug Hmoob txawj ntse los ua tus coj, es txhua txhua hnub vas thiv yuav tsum coj peb mus kawm kev cai lij choj uas kom los sib hlub thiab na. Es kom peb tso tseg txoj kev vuab vuab tsuab, txoj kev ruam ruam, txoj kev qias neeg pov tseg thiab es kom peb ho los ua zoo es kom peb Hmoob ho muaj teb muaj chaw thiab peb lub neej ho zoo caum cuag mab sua thiab na cov phooj ywg. Nej los hnov Nob Thoj tham lus mas nej txhob chim os. Lus puv ncauj Nob tham xwb os. Tham lus tsis poob nyiaj ces tham xwb os. Nej mloog kuv tham nej chim mas nej txhob mloog na. Kuv hais lub txig kom nej npau taws ntag. Yog nej tseem npau taws thiab nej ruam dhau. Hais li ntawd xwb, nyob zoo nej.